alaikum, baadiŋ Mandinkoolu. Ali niŋ baara. Bii wo niŋ jumaa le naata? Bii Sisoko Habbatu Sawda wo le naata naŋ. Sisoko Habbatu Sawda duŋ, bii a niŋ muŋ ne naata? A ko gaa Sisoko karite. Ɲiŋ gaa Sisoko karite, ɲiŋ noŋ muŋ ti? Ɲiŋ noŋ bambu tuloo ti. Moo bee ye a loŋ ko bambu tuloo, kabiriŋ mama jamaanoo la moo bee ka a use. Ɲiŋ bambu tuloo duŋ, a ka miŋ ne jaata hadamadiŋo jaatoo kono. I ko a ka koodimoo bondi le, a ka cokodimoo bondi le, kumbalindimoo a ka a bondi le. I ko hani dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ a ka bara suutoo, niŋ i ye ɲiŋ bambu tuloo maa a la, munna n ko a si sii noo. Iyo, ɲiŋ bambu tuloo fanaŋ a ka naa miŋ ne ke, hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko hani niŋ a tara i baloo maŋ beteyaa, niŋ i ka ɲiŋ bambu tuloo maa, a si i baloo reerindi, a si i baloo fooyandi, a si i baloo samba ɲaati. Sisoko Habbatu Sawda, niŋ i lafita ka kuu jamaa baa loŋ a la karoo, walla i lafita ka ɲiŋ bambu tuloo ɲiŋ soto, i be a soto la noo muntoo le? I ko i taa Cokistan, Banjul, Basse, Senegal, Mali, Guinée Bissau, Mauritanie, Ivory Coast, aniŋ duniyaa daa wo daa, hani France, niŋ i lafita i be ɲiŋ bambu tuloo ɲiŋ soto la. Sisoko Habbatu Sawda, a maŋ daŋ ɲiŋ na de, aniŋ kuu jamaa, jamaa, jamaa. Bari niŋ i lafita ɲiŋ loŋ na, i bo Sisoko Habbatu Sawda la bitikoo to, miŋ ye a loŋ ko a be Cokistan walla ŋa ɲiŋ dulaalu miŋ dammaa taa ŋa i fo. Niŋ i futata jee, i be ɲiŋ booroolu soto la le, i lafita a la ɲaamiŋ. A maŋ daŋ ɲiŋ na de, kuu jamaa, jamaa baa bi jee miŋ ye a loŋ ko suturoo loŋ. Bari n baadiŋ, niŋ i lafita jaata kendeyaa la, aniŋ tankoo bundaa, i si i bo Sisoko Habbatu Sawda la bitikoo to. Muŋ ne mu ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hammoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani niŋ a tara n maŋ futa a dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu. Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. C'est le bon, ça, vous avez des coups, Ouais.